kemuni volivolitaki na makete, ni dabe ga ni volivolitaki, kakua ni ko yalo ca, kakua ni ko valewai kaya, valewai kaya, valewai kaya. Ni sa sega ni voli nomu ivoli, kua ni o yalo ca. Ka vakacava kevaka e sega nona ilavo, o pasi ga o valewai kaya, o valewai kaya, toka negative tiko ya, valewai kaya, valewai kaya. Kua dou vaqori. Ni ko sa sega ni voli nomu ivoli, yalo vakacegu tiko vakadua. Kauwaitaki ira na tamata ni pasi cake pasi sobu, sega ni nomu itavi mo vakalelewa, vakalewai kaya, valewai kaya lako sobu. Dou matau tiko vei ira na volivolitaki vaya. Dou matau ira na dau volivolitaki Viti, me ra dau dabe, ni sega ni voli nodra ivoli, nodra cakacaka na valelewa. Sa kua soti na vakalewai ira lako cake, lewai ira sobu, ira lako era cakava nodra ka, era vinakata me ra gadreva me ra volivoli. Sega ni nomu bai ga ni mo vakalewai ira. Dua na ka o dou tiko, o dou taubale tiko, o dou vakaraici ira tiko. Na gone ga sa ra pati kina, ra tukuna tiko na dua na vosa, veivosa wiwi me tukuna kina baleti kaya, baleti kaya. E sega qori. Ko iko sega ni me, o iko sega ni mo vakani koya, iko sega ni me solia tiko na nona ilavo. So, iko dabe ga volivolitaki, yalo vinaka, kakua na vakalelewa. Koya, ia, qo e dua na soqo sa bula nikua. Me na challenge nikua, qo e dua na ulutaga vinaka, dua na ulutaga mo soni nikua, me ra na vakovakolaki nikua ira na dau volivolitaki, baleta na cava, me ra dau yalo vinaka. Dabe volivolitaki, kakua na ko vakalelewa voki tiko, valewai kaya, valewai kaya. Baleta dou matau tiko vei ira na volivolitaki, se dou cakava tiko vaya. Koya me dua na ulutaga vinaka me na tukuni nikua na mosoni, baleta na cava, kevaka iko rikotaka na video, iko rikotaka, iko qai share-taka, viral-taka. Koya na mosoni mo na tukuni nikua, dou raici ira vinaka tiko na dau volivolitaki. Ira sega ni dau lako me dau lai volivolitaki, ra lako tu era lai saga tale tu ira na kakasi. Lai saga tale tu na tali, valewai ira qo, valewai ira qo, dua ga lako vaqo, valewai ka qo. Sega ni nomu bisinisi. Iko cakava ga na volivolitaki, kauwaitaki ira ga na tamata, e lomamu ga me vinaka tiko, set, full stop, double amen. Kevaka iko rikotaka, record it. Yes, I appreciate. Share and upload and put your story and put your everything, whatever you can want. Kevaka iko via cakava, lako. Baleta gona ya me da tukuni kina, me da reminding for kece i Viti. Koya na keeping challenging, keeping challenging, keeping challenge vei keda kece. Io, keda mati keda mai sa levu na gauna keda da moro volitaki, da moro lako cake lai sobu. But ni ira dau mata tiko vei ira na volivolitaki dau cakava tiko vaya, era vaka levu tiko na nodra, dau vara tiko na nodra vakalelewa. Sa rauta. Cakava ga na volivolitaki, e lomamu ga me vinaka tiko. That's all. Io, io. Koya na veimosoni vinaka na ulutaga nikua, 65, 61 followers, sarasara tiko mai na ita. Isa, isa. Io, sa loma tani vei kemudou kece ena yakavi vinaka nikua, na yakavi talei nikua na ulutaga, baleta ni dou lako vakalevu tiko i Suva. E levu, era levu ko ra tiko i Suva, era dau join tiko vakalevu na TikTok. Ira na volivolitaki na makete, ira dau volivolitaki tiko i tuba. Vakabibi, ko tiko i Nadi, Sigatoka. Ia, Ba, i Suva, veiyasana kece ga i Viti, Nausori. Kevaka iko dabe ko volivolitaki, kakua na ko vakalelewa. Valewai ka qo, valewai ka ya, valewai ka, mind your own business. Tiko la na gusumu, yalovinaka ga, kauwaitaki ira tamata, that's all. Rakiraki, qori, Rakiraki. Io. Koya na mosoni vinaka, baleta na dau da raici ira vinaka tiko. Tavua, Tavua, qori Tavua, kece, kece, kece. Ga, kece dau vakaraici ira tiko na volivolitaki, dau sega ni dau lako dau lai volivolitaki.